Ur qebbleɣ yiwen ad d-yehder, ay d-yini ṣṣber, lmektub ur t-ttamneɣ. Ṣṣeḥra tban-d am lebḥer, s idammen tɛemmer, nettnaɣ ur nesɛi iɛdawen. Yemma ɛzizen, ayen akka tɣabeḍ ɣef allen. Dduklent-iyi rebɛa tlufa ɣef wadi-w yerḥa. Iga-tt wul-iw d ameḥzun. Tfelq-iyi lwiza anda ara yeffeɣ. D abrid ar wexxam. Msa lxir a tameṭṭut. Xir, xir, ya Rebbi. Ya Rebbi. Seksu ass-agi. Seksu ay Arezqi, xedmeɣ-t-id ɛla jal-ik. Xedmeɣ-k d anezgum, ẓriɣ ur tesɛiḍ ara tuɣmas. Atan xedmeɣ-it-id. Wellah ar tɛemmeḍ lemliḥ. Irgeḍ-nni i t-id-mennaɣ. Neɛya deg uɣrum-nni kul ass, nekk tuɣmas ulac. Ara ɛṭikem ṣṣeḥḥa mi t-id-txedmeḍ ass-agi d asebleɛ kan, yeshel-iyi umwa ad menɛeɣ ass-agi. Atan ihi xedmeɣ-it-id ad nečč deg ṣṣeḥḥa d lehna. Atan yezha wul-im. Teslam-d cwiṭ mi d-kecmeɣ akka. Ah, ya Arezqi, ma d ul-iw i yezhan. Ma d ul-iw i yeččur d lɣecc lmadda. D lɣecc Lwiza i yi-ixedmen akka. Ɣriɣ-as-d ad texdem imekli, tegguma ad tas ad texdem, terra iman-is tehlek, aql-i akka i t-id-ixeddmen. Tuɣal temcumt almi d lhemm diɣ. Tuɣal almi d lhemm-nni. Atan tebreq-ik amek ad txedmeḍ. Ad twaliɣ, ad twaliɣ. Aql-iyi tceb tmurt ad taweḍ. Tura ncuba. Lɛeslama ma taweḍ. Ur nwiɣ ara akk nwali ass-agi. Ya Ṭawes, akken i txedmeḍ fell-i, Rebbi ad ixdem fell-am. Rebbi ad m-d-ifk ṣṣeḥḥa, ncallah, ur tafeḍ teqqim deg ǧahennama. Mennaɣ-am ussan imellalen i m-d-iceggeɛ Rebbi ɣallen ad kem-imnɛen. Dayen tfukkeḍ lehdur-ik? Ɛni ur m-yeɛǧib ara usefru-inu? Ur yeɛǧib ara, ih, xaṭer tugiḍ ad tfehmeḍ. Ula d nekkini ihi sɛiɣ kra n lehdur i ten-id-iniɣ. Win ixtar wul-iw, ulac am lemtel-is. D nekkini d lmektub-is. Tfehmeḍ akka? Nekk ihi ad kkreɣ ad ruḥeɣ. Ay yusa-d baba! Acu ixeddem dagi a Ṭawes? Acu ixeddem dagi? Xneɛ mu truḥ urar dagi. Imekli s-d-iwwi Muḥend. I Yidir anida? Mazal ur d-ikcim ara si likul. Axi nniɣ-am-d kemmini ur truḥ urar dagi. Ɛelmeɣ-am-d nniɣ-am-d ur truḥ urar dagi. Ad d-usaɣ ad nehder d iberḍin, taɛekkazt-agi. Axi keččini nniɣ-ak-d ur teddu ara ɣur-s. Ma ad txedem ixeddim-ik kan. Ad d-ḥileḍ aɣrum-ik. Xdem lxedma! Menhu? Bismillah. Acuɣer yeɛni ma ur d-tessawaleḍ ara i Muḥend d Jida d Ɛemti Lwiza ad d-asen ad gen tijmil? Tura mi ara d-yugar mmi, ad sen-ceyyɛeɣ. Bismillah. Iwacu yeɛni lbaṭel-agi yeɛni? Yufa ad sen-tessawaleḍ tura ad d-asen ad gen tijmil, ya xir a sidi. Nekk ur ḥwajeɣ ara. Ḥwajeɣ ad qqimen daɣ lmi dayi. Nekk lukan ad qqimen dayi, lɛic ur yi-ttaṭṭar ara. Ya ur keččem ara lekluf. Mačči naḥu-k lluḥ. La tuɣal imakla gerẓayt. Aya deg uxxam-agi ɛyiɣ. Nekk d aqerruy-agi deg uxxam-agi, mačči naḥu-k lluḥ. Ata a yemma ad yuɣal ad ilaẓ ad d-yas ad yečč. Bismillah. A Muḥend, ṣubb ɣer lqaɛa. Atan d afennan ass-agi, yezha wul-ik. Yemma taḥnint. Lɛeslama-k a Lwennas. Allah yesselmek. Lliɣ ttṛajuɣ-k i wakken ad k-d-sekneɣ axeddim-nni n tikkelt iɛeddan. Aywa. Ad d-devoir-nni ma cfiɣ. Qqim-d a Lwennas, qqim. Aha, awi-d ar dagi, ad nẓer sani tewweḍ amek. Tisara. Cukkeɣ tettawiḍ tisi lweqt a gma. Teẓriḍ ur ttkellix ara a Muḥend. Amek yella kra? D tisara, tura k-d-iniɣ. Tɣelṭeḍ kan deg kra. Ttekleɣ fell-ak, lmux-ik xfif. D acu ugadeɣ kan ad iyi-tifeḍ. Tqefzeḍ keččini mliḥ. Yessefraḥ ara aṭas a gma Lwennas. D tidet i k-d-nniɣ a Muḥend a gma. Umneɣ-k. Lukan kan ur tessufɣeḍ ara awal-agi-nni. Yernu kan mačči d kečč ur tessawaḍ ara lefhama-agi-nni. Ilaq ur tessawaḍ ara ad aruɣ ula d isem-iw. D tidet, ɛawneɣ-k ciṭuḥ. Lukan ur k-iɛǧib ara ad teɣreḍ, tili ur tḥeṭṭeḍ ara. Ur tettu ara lxir i txedmeḍ a Lwennas. A Muḥend, ad k-d-iniɣ, lweɛd sɛiɣ-t tout de suite ad t-xedmeɣ. Ḥareɣ ad ruḥeɣ ad t-id-xedmeɣ, d acu ad k-ǧǧeɣ. Ad nemmẓer après, ad k-d-fkeɣ le devoir-nni, ad tkemmleḍ. Ar tufat ad nemlil. Ad k-d-fkeɣ le devoir am wagini, ilaq ad tqefzeḍ daɣen keččini. Nekkini ad xedmeɣ leɛtab-iw, ilaq keččini ad tqefzeḍ daɣen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Lwennas. Stylo-agini. Ar tufat a Muḥend. Ncallah a Lwennas. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ur tettu ara lxir-ik. Bla mzeyya. Xdem, xdem. Akken ad txedmeḍ, xellṣeɣ-k ad txedmeḍ. Ay tneqceḍ akk wagi, mačči ad tebda taẓergwaɣt ugelzim dagi. Neqci akk wagi. Nekk sɛiɣ ccɣel ad ruḥeɣ, ad d-afeɣ txedmeḍ akk ayagi, ha? Neqci-t akk. tt-id-kkseɣ. Wi-d yiwet di lxaṭer-iw a Lwennas a gma, wi-d yiwet taɣect anda i s-yeqqar akken, anta? Tin anda i s-yeqqar nekk d aɣrib, ur ukiɣ. Ur ukiɣ. Yerbeḥ. Serreḥ a Lwennas a gma, serreḥ. D aɣrib ur ukiɣ, almi wwḍeɣ tebrat n sslam, ɣziɣ almi d-ukiɣ neɣ d ul sbeɛdeɣ fell-am. Nekk d aɣrib ur ukiɣ, almi wwḍeɣ tebrat n sslam, ɣziɣ almi d-ukiɣ neɣ d ul sbeɛdeɣ fell-am. Tabrat mi d-ǧǧiɣ ḥerz-itt, ddunit ḥader ad tt-tamneḍ. Mselxir a yemma. Ɛeslama a Muḥend. Acu i kem-iceɣben akka? Ras qɛed leḥwal a mmi. Ur ttcewwil ara aṭas iman-im. Lameɛna ilaq merra merra nqeɛɛed leḥwal a mmi. Yella ciṭuḥ uyefki a yemma? Ad ruḥeɣ ad waliɣ ma yella. Yerbeḥ a mmi. Aql-ik ciṭuḥ deg uyefki a Muḥend. Msaḥ a yemma. Yesɛu. Ufiɣ Ḥnifa-nni truḥ, teffeɣ, dɣa yecṭeḥ beɣrem ad teffeɣ s lqahwa. Tettḥibbiḍ? Ḥerbi tamcumt-nni. Acu ara ɣer teffeɣ ass-agi? Ay a Ṛebbi. Ay a Ṛebbi, amek ad xedmeɣ i Muḥend waḥed yemma-s? Ay a Ṛebbi, bɣiɣ ad ffɣeɣ deg uxxam-iw. Bɣiɣ ad ffɣeɣ deg uxxam-iw, ay a Ṛebbi, ɛyiɣ deg-sen. Ɛyiɣ deg-sen, kerheɣ-ten. Kerheɣ-ten, kerheɣ-ten, kerheɣ-ten imqedran. Bɣiɣ ad sen-ɣzeɣ tasraft. Iṭag-iw ur gganeɣ ara s yum ufiɣ-asen-d amek ara sen-xedmeɣ. Ufiɣ-tt-id. Aniɣ a Ḥnifa. D acu i s-tgnunuzeḍ akka weḥd-m weḥd-m tura? Eǧǧ-aɣ ad neṭṭes. Gar tegmat. Meǧǧi ur d-yusa ara yeṭṭes nekk. Muḥend! A Muḥend! Muḥend! Ɛni ur teṭṭseḍ ara? Ǧǧet-iyi ad ṛwuɣ iḍes ulamma yiwen wass. Ur k-ǧǧiɣ ara ad teṭṭseḍ. Ruḥ ad teqḍuḍ, awi-d lqahwa, azekka ad teṭṭseḍ. Leqbaḥa n tqabaḥt akken ad d-tawli ɛemmi-k. Nekk akka i yelhan i uceggeɛ. Muḥend, Kamila, amek tettuḍ lemḍella-nni-inek? Tgemsaḥ a yemma. Ruḥ kan a mmi, ruḥ. Ruḥ kan ad teqḍuḍ, ma s-ad iferrej fell-ak Ṛebbi. Lḥemdullah, ma lḥemdullah, tebɣa-ten ǧahennama d Lwiza. Ruḥent ad wajhent. Xedmeɣ. Ufiɣ ṛṛay ad xedmeɣ di ccufan. مساء الخير يا شيخ مالك. Ya Rebbi, deg leɛnaya-k, ur yi-ssufeɣ ara tafat. بسم الله الرحمن الرحيم. Ass-agi, ya Rebbi, tezzel-iw. Oh, aṣbeḥ n wass-agi. Ya Rebbi, tezzel. Nekk ara xedmeɣ tura. Oh, cuf-in ar baba-s n baba-k. Erra! Erra! Cufa! Erra, ak-yehdu Rebbi wa! Rnu ad tini d lhemm-ik. Acuɣer akka i d-ɛejleḍ ass-agi, a Rezqi? Teḥṣiḍ ur d-ɛejleɣ a tameṭṭut. Teḍra-yi-d teqsiṭ ass-agi, leɛmer i d-teḍri deg ddunit-iw. Lxir, ncallah. Sɛiɣ lweɛd d uxeddam, iḍelli nehder, txellṣeɣ, ruḥeɣ ar tebḥirt, agḍeɣ, rekbeɣ aɣyul, ruḥeɣ ar tebḥirt am urgaz, agḍeɣ, wteɣ lǧib ad ddmeɣ ttezdam, ufiɣ-t ala Rebbi. Imala k-iniɣ, ma yella iruḥ-ak ttezdam, d Muḥend. Ḥedd ur d-ikcim ass-agi akk. Xaṭer ass-a, azekka ma nett-id-tewwiḍ dagi. Yerna yexleɛ, ɛeqleɣ-t d kra i yexdem. Iya, tura ad nẓer axxam-inna, aya, tifrit dinna. Aya, ad nẓer. Acu d-yewwin ttezdam Urezqi ar dagi? Acu d-yewwin? Bandit. Ha? Mimi yettaker-ik majmuɛayt, ha? Iɛdawen n Rebbi. Nettɛeyyic iɛdawen yak. Ur d-nniɣ ara, ur d-nniɣ Muḥend i yukren. Akken akka i Arezqi i d-yewwi ass kamel deg uxxam. Nekk cukkteɣ-t, ixleɛ, cukkteɣ d acu yexdem. Akka tamezza-nnek d mmi-m, ah? A Dda Arezqi, Muḥend iwa-k-d nekkini mačči d imakaren. Wallah, kun sḥarek mezza. Ɣelḍ idammen-iw, ah, mmi-s taǧǧalt, ah. Ah. Ruḥ ad d-terreḍ ttaṛ n baba-k. Mačči nekk i mu tfeggleḍ idammen-iw ass-agi. Ah. Ur k-tfut ara, ah. Acu fell-as? Idammen-agi jamais ad ten-ttuɣ.